Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to jump into the workshop behind the scenes, first workshop behind the scenes video for Blank the series. So I don't do behind the scenes things often. I did it for 23.5, but I'm not really doing it for any other show other than Blank. I know there's been a few requests and stuff like that for more of this, and you know, it's not my vibe. So like I enjoy watching them. Don't get me wrong, but I usually don't react to it much, and I don't necessarily want to do it for every single show. But I did promise someone that I would do it for Blank, so I'm going to. Anyway. I feel like I disclaimer all of my behind the scenes videos with that, like that. Pause. All right, back where we were. Yeah, I feel like I always preface my videos, my behind the scenes reaction videos like that, but I want to make it very clear that this will not be common. So I know I've gotten a few requests and stuff like that, but it's very unlikely that I'll do this a lot. But there are 3 episodes of Blank, but episode 2 and 3 are like really short. So I think what I'm going to do is just do 2 episodes. This one, the first one, which is like 20 minutes, and then combine all the rest, 2 and 3, into one. And it'll even out around like 26 minutes for that one. So I think that's what I'll do. So honestly, let's just jump in and watch this behind the scenes workshop. Let's go. All right. Blind trust. หายใจลูกหายใจลูกโอเคไหวไหมไหวไหมและ10 ทีถอยหลังเข้าสอนหน้าที่คือครูจะให้เวลาคู่ละ4 นาที2 นาทีคือถามเพื่อนคนหนึ่งอีก2 นาทีคือตัดกันไปตัดกันมาโอเคนะคะถ้าพร้อมแล้ว I like I've told you guys that I'm not somebody that watches this kind of stuff and like goes ooh, because I mean they're actors. Like sorry. I only get like that about fictional characters and real life couples. Sorry. I know that's like the thing, you know, to like squeal over, you know. You know, I don't know, fake couples, but it's not really my vibe. That's why I don't do a lot of these. แล้วก็กลายเป็นว่าแบบไม่ได้ดูแลเขามาที่เท่าที่ควรก็กลายเป็นว่าก็ไปเที่ยวเขาก็โทรมาหาทุกเย็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็รับบ้างไม่รับบ้างจนวันหนึ่งเขาไม่ได้โทรมาเลยแล้วก็รู้อีกทีคือแม่เขาเสียแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเสียใจมากที่สุดก็เลยถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากดูแลเขาโอเคซึ่งโอเคกูเชื่อพอฟังมาปุ๊บเชื่อเป็นเรื่องของเราพี่ไอยังเชื่อเรื่องของเราหมดเนี่ยกูเริ่มสับสนแล้วเนี่ยโอเคพี่ไอแชร์เรื่องของตัวเองสิก็ตอนเด็กมีหมาตัวหนึ่งค่ะชื่อกระปุกค่ะแล้วก็เป็นหมาที่มากับพ่อก็คือตอนแรกเลี้ยงอยู่กับพ่อตอนแรกอยู่กับพ่อแล้วก็ต่อมาพอย้ายมาอยู่กับย่าปุ๊บก็น้องก็มาด้วยแล้วทีนี้ These are very interesting, like, you know, in terms of acting techniques. กลับบ้านมาก็คือเทอาหารให้เล่นนิดหน่อยแล้วก็เข้าห้องจนวันหนึ่งไม่มีใครสนใจคือทั้งตัวหนูด้วยทั้งตัวย่าด้วยจนวันหนึ่งแบบน้องแมงวันมันมาขัดแล้วมันก็ใช้เข้าไปในจมูกแล้วก็คือมันเป็นฝังเลยข้างในใช่แล้วก็คือแบบไม่รู้ว่าน้องป่วยก็
Marissa ตอน over นี้ here. มันกำลังจะจางหายไปนะเพราะว่ามีใบสวรรค์นั่นก็คือใบสอบชิงทุนไปต่างประเทศนั่นหมายความว่าประตูสวรรค์มันเปิดแล้วในขณะที่เรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเพิ่งมาฉุกคิดได้ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้มีแค่ hi hello มันไม่ได้มีแค่นี้นี่หว่าก็เลยต้องนั่งอ่านนั่งเขียนนั่งสอบกับตัวเองทั้งวันทั้งคืนภายในเดือนนั้นอะทำได้เลยแล้วก็สอบได้เลยพอได้ใบนี้มาสิ่งที่มันยังไปไม่ได้เลยคือมันยังมีโซ่ของขาเลยนั่นก็คือลายเซ็นจากพ่อว่าเซ็นอนุมัติให้ไปหน่อยค่ะอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็คือพ่อเซ็นแต่ว่าไม่ได้อ่านว่าอะไรเหมือนเป็นผู้ปกครองให้เซ็นน่ะขอเซ็นให้เซ็นน่ะเหมือนแบบพ่อเซ็นให้หน่อยวันนี้มีการบ้านนี้มาเซ็นให้หน่อยเซ็นแล้วกุญแจก็ไขโดยที่แบบไขโดยแบบ Not the deception. ไขก็คือเป็นคนที่เอาไว้เองแล้วก็ไขให้เองโดยที่แบบโอเคเซ็นแล้วนะแล้วพอวันที่จะบินก็บอกว่าอีกอาทิตย์นึงบ๊ายบายแล้วนะคะจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะเขาไปเมื่อไหร่อะไรยังไงเซ็นให้แล้วนะกับคำไม่ได้โอเคสุดท้ายคือไม่เข้าใครไม่ออกก็เลยต้องแบบไขกุญแจให้แล้วกันไปได้แล้วความรู้สึกผิดเราโยนให้เขาแล้วถ้าจะให้ฉันไปโดยไม่มีพ็อกเก็ตวันนี้ไม่ได้นะสุดท้ายก็คือให้แล้วก็คือโอเค say goodbye บ๊ายบายสวัสดีค่ะชอบค่ะพ่อหนูเป็นผู้พิพากษาการเซ็นสัญญาโดยที่ไม่อ่านคืออะไรประมาทเลินเล่อหนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้หลอกเขาหนูไม่ได้หลอกลวงหนูไม่ได้ล่อลวงเซ็นให้หน่อยหนูไม่ได้พูดอะไรเลยเซ็นให้หน่อยเขาไม่อ่านเองก็บอกเอกสารจากโรงเรียนหนูไม่ได้โกหกจากโรงเรียนก็คือนี่มันมีหลักฐานไม่ได้แล้วอย่ากลับคำไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หนูก็กลัวพ่อจะเสียภาพลักษณ์ไม่ได้ของจริงถามจริงฮัลโหลมีอะไรอยู่ในนั้นไหมมีอะไรอยู่ในหัวอะไรก็คือเป็นเด็กเมืองต้นที่มีความสามารถล้ำเลิศก็ร้องเพลงก็คือประกวดร้องเพลงฉ่ำแล้วมันก็เป็นวันลอยกระทงลอยกระทงมันก็มีเทศกาลก็เลยไปร้องเพลงแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็สัญญากับคุณแม่ใหญ่ไว้ว่าแบบเดี๋ยวหนูจะกลับไปลอยกระทงด้วยนะอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงคิดว่าจะเสร็จทันไงแต่ถูกเป็นไงเลทเพราะเราร้องเพลงเพราะคนอื่นเคิร์มไงร้องเพลงแบบลอยกระทงเราร้องแบบนี้เลย I do like how the vibes are very different between Faye Yoko's story and Ice and Marissa's, because very different emotions being portrayed or being brought out rather. เราก็คิดว่าเขาหลับไปแล้วแต่เราเดินเบาๆเข้าบ้านดีกว่าพอเดินเข้าไปปุ๊บเขานั่งรอขัดทุนเราก็แบบคุณพระก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราคิดไปเองว่าแบบว่าเขาอาจจะนอนไปแล้วมั้งหรือว่าการที่เราสัญญากับใครสักคนหนึ่งไปแล้วแบบส่งตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกแย่ไปเลยว่าแบบว่าเขานั่งรอเราอยู่นะเราก็ถามว่าทำไมยังไม่นอนอีกอะไรเงี้ยปกติเขาเป็นคนนอนไวเราก็เข้าใจว่าเขานอนไปแล้วก็เลยไปเดินเที่ยวต่อแล้วเขาก็บอกว่า Yeah, I'm just like focusing in on the story as a story, like rather than reacting to, I don't know, the vibes. But like I said, I do really like the way it's giving me a little bit of insight into workshopping and stuff like. I mean, I've watched workshop videos before, and I've been in workshops when I was in college. I was in drama for a little while. I wasn't like a minor or a major or anything, but I took drama classes and acting classes for a little bit. But it's like a different industry. It's very interesting. But then again, I never got that far in my acting or theater classes in college, so maybe eventually I would have gotten to this level where it's like full-on workshopping with a acting partner. แต่หนูก็ไม่มียายค่ะเพราะว่ายายให้เรียกว่ายา ยาบอกว่ายาดูแก่ก็เลยไม่ใช่ยาแบบว่ามันเข้ากัน Interesting. Okay, working on body contact.
The way they made this a music video is kind of hilarious. With the music. เมื่อกี้หนูคิดอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย ใช่เกมไม่ได้คิดมันเป็นเกมไหลดังนั้นถ้ามันสตาร์ทพร้อมคิดอ่ะมันจะสตาร์ทถ้าอยากก้าวข้ามตัวเองลองทำซ้ำวันที่ไม่ได้เจอปู่ก็ได้เกมเนี้ยถ้าเกิดเราลองไปเสิร์ชใน YouTube ว่า body contact เราจะเห็นแบบเราจะไปยังไงก็ได้เลยในการไหลไปอะไรแบบนี้ซึ่งมันต้องมาจากการไม่คิดเพราะถ้าอันนี้ผิดไหมมันก็จะแบบช็อตแล้วหรือว่าเฮ้ยคลำก็พอจนกว่าจะรู้สึกพอใจแต่ถ้ารู้สึกอิ่มจริงๆแล้วอ่ะก็ออกมาแบบไม่ต้องรีบคือฟีลกับทุกอย่างที่เราทำกันเอาจริงๆว่าเราเห็นอะไรในตาเขาแล้วเราอยากทำอะไรทำจะมีเขาที่อยู่เคียงข้างเราไปตลอดการทำงานนี้มองเข้าไปในตาผู้นี้ที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตของเขาอยากเป็นที่รักอยากได้รับการยอมรับอยากสำเร็จมาไม่แพ้กับเราส่งความปรารถนาดีไปให้เพื่อนบอกเขาว่าหลังจากนี้เธอจะไม่เป็นไรเพราะเธอจะมีฉันอยู่ข้างเธอตลอดเห็นเด็กคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราแม้ว่าเขาผ่านมาอายุเท่าไหร่แล้วก็ตามแต่เขามีเด็กคนนั้นอยู่ในตัวเสมอเราไม่ต้องใกล้อยากมันมีอารมณ์อะไรออกมาปล่อยมันออกมาเราอยากทำอะไรอยากกอดอยากกอดอยากทำอะไรเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง It's good. It's good stuff. Trying to calm down a little. Or are they working themselves up for the next, moment? Interesting. Yeah, their energies are very different. I like it though. หนูพกมา3 ชุดวันนี้เอาวันนี้มีไปถ่ายกันเหรอถ่ายรูปอะไรกันก็ไม่รู้คริสต์มาส หนูรู้สึกเหมือนเดิมแต่วันแรกที่หนูเจอแบบรู้สึกอุ่นใจอยู่แล้วแต่แค่เขินสวยอ่ะหนูอยากได้หน้าเขามากขอยืมมันไปไว้สบายอันนั้นก็สร้างเรื่องแหละแต่หมายถึงเขาสวยมากเข้าใจฟีลไหมเขาสวยมากเขาเรียกว่าสร้างเรื่องเหมือนกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูจินตนาการไว้ว่าแบบเขาอะเป็นคนอบอุ่นแต่หนูก็รู้สึกว่าเขาดูเหนื่อยจากว่าแบบตอนที่หนูเจอเขาหนูรู้สึกว่าแววตาเขาดูเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พยายามแบบทำเป็นว่าผมครูอะครับอย่างเงี้ยตลอดเวลาเขามีแบบไอ้กระจุ้งกระจิ้งอยู่ในใจเขาอะแต่ว่าแบบเป็นความแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะแต่เขาแค่แบบตั้งกำแพงไว้สูงมาก
Alright. Got a little paranoid about the recording. I recently had some issues with some recording, so. คือหนูมองตาเขาแล้วหนูร้องไห้ทำไมแบบเห็นหน้าแล้วอยากร้องไห้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยร้องไห้ทำไมวะแล้วพอหนูหยุดร้องแล้วพอเขาร้องแล้วหนูก็ร้องตามมันอาจจะมาจากของบางอย่างในชีวิตเราอาจจะใครสักคนไม่รู้เราอาจจะมีแบ็คกราวด์อะไรบางอย่างของเราพอได้คอนเนคกับใครจริงๆคือมองตาคนคนนึงการร้องไห้มันไม่ใช่หรือการเห็นคนคนนึงจริงๆมันทำให้ตกใจว่าแบบคงอยู่ในใจเยอะอะคงอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นความกดดันความอึดอัดของพี่ฝ้ายแบบไม่เข้าใจกลัวพี่ฝ้ายรำคาญใกล้จะเข้าหายังไงก็คิดเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเราทำงานด้วยกันฝ้ายจะไว้ใจฝ้ายจะเชื่อใจเพราะฉะนั้นพี่ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมีอะไรหนูว่าพูดคำว่าพี่อยู่นี่แล้วน้องก็ร้องไห้แค่คำว่าพี่อยู่นี่แล้วหนูก็บอกว่าพี่อยู่ตรงนี้จริงๆไม่ได้ไปไหนตัวละครเป็นแบบนี้ตัวละครซึ่งเหมือนคล้ายชีวิตจริงแล้วเขาเล่นจริงมากแล้วหนูก็เป็นเด็กแบบนั้นจริงๆที่แบบใครได้อย่างเงี้ยแต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นคนมีกำแพงสูงแล้วไม่ค่อยกล้าที่แสดงความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้เขาได้เรื่องของแรงดีหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นพี่สาวที่น่ารักกับหนูตลอดถ้าหนูไม่มีเขาก็คงเคว้งเหมือนกันนั่นแหละค่ะน้องเขาเป็นคนหัวไวมากเขามีการแก้สถานการณ์ตรงหน้าอันหนึ่งแล้วหนูแบบตอนนี้หนูเป็นคนมีกำแพงสูงแบบสูงอีกเลยเป็นคนที่แสดงความรู้สึกน้อยมากหนูมีกลไกการโปรเทคตัวเองในการที่ปิดเลยอะค่ะถ้าหนูว่าเรื่องนี้ค่ะหนูนึกถึงจะเศร้าอะร่างกายมันแบบออโตเมตชัตดาวน์เลยว่าไม่หนีแต่ว่าหนูอะดันเล่าให้ซ่าฟังได้ในเรื่องที่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่สบายใจซึ่งน้องอะห่างจากหนูมากแล้วปกติหนูไม่ค่อยคุยกับเด็กเลยค่ะแต่ว่าดันเรื่องที่จะคุยกับน้องเพราะว่า Oh, I actually do not know their age difference. These two actresses. ที่โตแล้วก็รู้สึก I guess I'll have to look it ไว้ up. ใจน้องอะค่ะมันเป็นความรู้สึกประหลาดเหมือนกันชอบความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องมากขนาดตัวหนู Or are they channeling their characters right now? ตั้งแต่เด็กเรียนโตว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่นับถือความที่น้องอะรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กว่าหนูอยากเป็นนักแสดงแล้วน้องดันทำมันได้ดีมากๆตั้งแต่วันแรกที่น้องมาแคสติ้งเลยว่าแบบเด็กคนนี้ไม่มีของว่ะ I'll look it up. จริงแล้วแบบพี่มันก็บอกว่าเด็กคนนี้มันได้แล้วเป็นคนมีคาริสมาในตัวเองดีเวลาไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยหนูไปกินข้าวกันหนูพี่วันแล้วก็มาริซ่าไปนั่งกินข้าวกันพี่วันเรียกเขาว่าขอช้อนไอติมด้วยค่ะพนักงานหยิบมาช้อนไอติมแล้วไม่เดินไปหาพี่วันนะคะเดินไปหามาริซ่าแล้วก็เอาช้อนมาให้น้องเลือกกูมีเรื่องจะถามป้านิดเดียวเลยว่าที่พี่บอกพี่เขาอยากเจอทำไมก็อยากเจอเนี่ยอยากเป็นด้วยชอบคุณตรงไหนก็รอยยิ้มน้อยไปเรานิดนึงไหนดูไหมเธอเรียกไม่ถูก I was like, what were those vibes? I was kind of feeling something. I was like, wait, what's happening? One day we'll have a plus size actress be one of the leads in these. One day. ฉันตกใจฟ้ารักพอมาชิวกันได้ใส่ถุงเท้ามันบันเทิงกันบ๊ายบายไปฉี่ก่อนนะคะ Very nice. Very nice. Okay. All right, that was the first workshop behind the scenes video for Blank. I really liked it. I like the sustained kind of look into what a workshop is like. Well, maybe not everything. I mean, obviously it was only like 20 minutes. But I did enjoy getting to see some of these exercises. You know, I'm watching My Marvelous Dream Is You right now. And there was a scene very early in that series of a workshop within the show because one of the main characters is an actress. And I really liked the way that scene was. Like, I liked
seeing just what kind of exercise they did, the kind of trust exercises or acting exercises there were. So I did enjoy that about this video. But I did like seeing the different dynamics between the two, pairings. It's just very different energies between them. Yeah, I have to look up Marissa and Ice's ages because I have not. I don't think I've even looked up Faye and Yoko's. No, Faye I know is like around my age. Like 36 or something like that. Yeah, just to let you guys know how old I am. But yeah, I think she's around my age. So yeah, like 36, 37, something like that. I don't know how old Yoko is. Younger, in her 20s. I had assumed the same for the other two, but maybe not. Maybe I'm incorrect, but I'll look it up. See? Yeah, why not? All right, I think that's everything I got to say for this. Like I said, I don't watch a lot of these because I don't have a lot to say. I generally am more interested in fictional character relationships, and so that's why most of my stuff is just, me watching stuff and talking about fictional stuff. It's why I'm not going to be doing a lot of I'm not going to be doing any like autobiographies or biographies on this channel. So if you're looking for that, this ain't the place. I think the only exception that I have on this channel for, real, like, stuff like that is, like, the occasional K-pop thing that I do for Shiny. And I guess K-Will. But anyway, so I don't do this a lot because I'm not super interested. Like, I can enjoy the dynamics between actors, and I really like watching, them on screen and seeing their chemistry and stuff like that. But like, I'm not somebody who like will watch that and be like squealing like, "Ooh, this is real love." Like, I don't know. I don't get excited by stuff like that. Even if they end up being like an actual couple later on, I'll be like, "Oh, more power to them," But I'm not like that super invested in actor couples. It's just not. I mean, I like enjoy watching them together, but I actually just enjoy seeing them on screen playing a role together. Does that make sense? Like, I love Pooh and Pavel from Pit Babe together, but I don't watch a lot of their like behind the scenes stuff. I just I just like watch their show. That's all I want to really do. So similar here. I know you guys are so excited about stuff like this, and I know you guys love it. So that's why I'm watching these, because you guys really wanted me to. But yeah, we'll see. We'll see. We'll see. It was very interesting though. We'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go over to Patreon for access to other shows. I guess by the time this is on YouTube, I will have watched the other 2 episodes of the behind the scenes workshop. So that'll be over there on Patreon. But and I should have by that point started several other series, including my personal weatherman and Pit Babe. Speaking of Pit Babe earlier. I will also be loading Ayaka is in Love with Hiroko. And I will start filming, just to give you some context, I will be filming The Secret of Us pretty much this week. I'll watch probably like the first couple episodes this week. I won't post them yet, and then The Loyal Pin should be releasing in like a few days, like very soon. So I will be watching the first episode of that, although those will not go up until a little bit later. Yeah, I'll be loading those, but it'll be, like I said, it'll be a little bit later. I'll be a little bit delayed, at least a couple of weeks delayed for The Loyal Pin. I was going to try and upload The Loyal Pin and The Secret of Us at the same time, but I might have to stagger them a little bit. We'll see. But I will be watching both, so don't worry about it. They will be coming, so don't worry. They will be releasing. I was going to try and watch 4 Minutes soon,
but I can't find a really good place to watch it. And I don't really want to watch it on like Kiss Asian or like a drama cool. Like I hate that. Like, so I'm trying to figure out a way to watch it on the app. I might have to do it through like BlueStacks or something like that. But watch it on my computer from the app. You know, something like that. I don't know. We'll try that, but I gotta figure out how to do it. So it's gonna be a little while before I get 4 minutes up. I was like, do they want this show to fail? Because why in the world is this so hard for international viewers to watch this show legally? You know, like, you know, not on the standard, you know, sites like Gaga or Viki or iQIYI or YouTube or nothing. Not even the censored version. I get the sultry version, but not even the cut down version is anywhere. Like, woof, it's really hard. Like, wow. But anyway, I am rambling about something that probably a bunch of you don't care about, because I know there's different audiences sometimes for GLs versus BLs, although I don't really care. I like queer content no matter what the queerness is. I like LGBTQIA plus, baby. Like, I like all of it, so I watch all of it. So if you're expecting this channel to be all GL or all BL or whatever, you know, that ain't it. I like all queer content, no matter what it is. So you're gonna see a bunch of stuff from me. Pretty much as long as it has sci-fi stuff and queer stuff, it's probably gonna be on this channel. I don't wanna say everything. I watch stuff on my own sometimes, but yeah, so that's what my interest is. Anyway, I'm rambling. Let's just end the video here. Let me know what you guys think, and I will see you in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.